Fir d'nonzéngte Kéier schonn fueren all Joer zu Déifferdeng déi verréckteste Maschinnen de Bierg erof. Och dëst Joer hu sech déi Jonk mat Hëllef vun hiren Eltere ganz vill Méi ginn, fir mat hire Seefekëschten déi beschten Zäit ze fueren. Wéi hues du dech fir den Dag haut virbereet? Guer net. Guer net? Nee. Also eigentlech nëmmen Helm an Hännecher an da geet et lass. Mir hunn eis gefrot, wéi d'Idee vun dësem Event zustane komm ass. Ma dat ass scho ganz laang hier, dat sinn am Fong geholl 20 Joer hier. Dat ass déi nonzéngte Kéier, wou mir hei d'Course hunn, mee déi éischt Course hate mer am Fong geholl zu Zolwer. An d'Idee war, déi éischt Idee war einfach emol eppes, dat d'Famillen eppes zesumme maachen, dat net nëmmen d'Kanner a Jonk am Jugendhaus kommen, mee dat se sech vläicht Zäit huelen an da mam Papp, mat der Mamm eng Seefekëscht zesumme bauen. Mir wollten awer och nach wëssen, wéi dat da lo alles ofleeft. Ma et geet lass mat zweemol Slalom wou se eroffueren, do gëtt déi bescht Zäit geholl an dann zweemol Riit an da kucke mer fir d'Zäit ze vergläichen, dass et fair ass an da gëtt eng Course gemaach, ee géint een an zum Schluss gëtt et och nach e klenge Präis fir déi schéinst an déi verrécktst Seefekëscht. Wéi eng Altersgruppe kënnen hei matmaachen? Ab 6 Joer kann ee matmaachen, bis 99 plus. Dat heescht, wann ee Loscht huet a renkele kann a motivéiert ass an net fäert, kann ee roueg matmaachen. Wéi muss ee sech dofir virbereeden? Et kann ee sech och einfach bei eis esou mellen. Wéi gesot, mär hunn ëmmer Seefekëschten zur Verfügung, mee mär hunn et och ganz gären, wann d'Leit doheem bësse bastelen an tüftelen a mat verréckte Seefekëschten heihinner kommen. Hat Dir dann am Ufank erwaart, dass dat sou grouss wäert ginn? Am Ufank hat mer immens vill Angscht, well ech weess net, wann Där et wësst, d'Seefekëschterennen ass scho bal virun 40 Joer ginn an do waren zwee Kanner am Fong geholl, haten e schlëmmt Accident, déi sinn ëm d'Liewe komm gewiescht. Dat war zu Dikrech. A mir waren am Fong geholl virun 20 Joer erëm déi éischt, wou sech getraut hunn, dat ze maachen. Et war eng natierlech ëmmer Angscht do, och haut och, gell. Dat heescht, du bass ëmmer frou, wann et fäerdeg ass. Ech mierken awer fir, dat déi Jonk an d'Kanner immens frou sinn. Virum Duell hu mer d'Kanner awer och enker gefrot, ob se opgereegt sinn. Jo. Ech hunn Angscht ze falen. Ech wëll net dass et geschitt wéi d'lescht Joer, ech war géint iergendeen an deen ass direkt hei geschlof. Jo, lescht Joer ass et schif gaang. Firwat? Ech sinn op d'Säit gekippt. Zum Schluss war et dann Zäit fir d'Präisiwwerreechung, wou all Kand eng Medail fir d'Matmaache kritt huet. Déi 3 Bescht an all Kategorie kruten dann och nach e Pokal.